Ishi ajo ayezü lu jakhancho. Akshi ngo. Napa ngo aghane noqo lu jakhane ayezü lu jakhane lavatsüna noqo vo. Ike di ishi jakhana cho. Hello jenge vo. Atu kümbau. Atu kümbau jenge dia atu kümbau jenna cho. Hina mkukchun laghi huve ani. Hina zine bottle laghi huve ani. Hina ni phulai love ani shena cho. Ike di ishi ayezü lu jenge ne. Alhou tovana cho. Wa. Ithi ya ali lo vana shiwa. Keni ngo huk dana ikegha inge wa. Bu mouse ni na ilo ile ani wa. Ke TikTok na mouse ni la ayezü lu shina ni wa. Wa. Ike di ishi hori khavana cho. Ayezü lu cha cho. Wa khetsü thi kiu na wa. Aghile kuchou shi tsani na shipi wa. Wa khetsü thi na wa. Ajo pumo puna aghile kuchou shi shipi thi tsani na shi wa. Khetsü thi kiu na wa. Aghile kuchou wa ikemu ishi hipaqo ye ti. Ati shiveni keke kitila ngo aghi püzü na luni shani wa. Pu ishi ye veje akila lhochive kepu likhi lüso venge ayezü. Ke khetsü thi na wa aghile kuchou shi shipi thi tsani na shipi wa gha bou toi wa. Aghile kuchou wa. Kedi ishi ayezü lu cha na cho wa. Ipu khetsü thi asübo lo süpkhu cheku na wa. Aghile kuchou shi shipi thi tsani na shi wa abo philana pithi sü ishi ikuani na shi wa. Ipu tai paqo ghi pithi ngu ishi pa ani wa. Wa khetsü thi na wa. Aghile kuchou shi shipi thi tsani na shi wa. Kedi ni ishi ayezü lu cha keni. Ipu ti püzü wa. Mouse ni la la süsü cheku la sü ishi aghile kuchou shani na shi wa. Ba akha kuno hila ajo ghi ishi aghile kuchou shi shipi thi ani ishi na shi wa. Ipu napa na wa. Ithe ti napa ishi pu khavana cho. Wa akha kuno ishi pithi ani na shi wa. Kedi ayezü hipaqo kiti ti luve pu chipu oni shani na cho. Wa akha kuno ajo ghi ishi aghile kuchou shi shipi thi tsani na shi wa. Wa aghile kuchou wa. Kedi ayezü hipaqo kiti ti luve pu oni shani na cho. Aghile kuchou wa akha ku kivi wa ithi dolo ye ti. Akha ku ayeküsü kibe shi chiko aghile kuchou shani kedi hipaqo lüso oni shiva na cho. Wa napa na ti humo ka doku shoshive kela ishi aki ti shi khava tsani shi wa. Wa. Iketi hipaqo ishi luni shani na cho. Wa ayezü hu sü heu sü ishi lu chenge wa. Wa napa na ishi aghile kuchou shani na shi wa. Pu hina aghane. Aina kono hu sü ba ni shi wa pu ule na akshi ani keti. Aucho bola akshi süpkhu kela akshi aghile kuchou shani keti. Akshi khove shipu oni shiva na cho. Wa ithi dolo ye ti napa chikivi na ihulo ku shani keti. Napa hipaqo lu shipu oni shani na cho. Kedi ayezü hu sü heu sü ishi lu chenge ne. Ayezü ye lukhiva wa. Iketi hu sü heu sü ishi aghile kuchou shi ishi luva wa. Napa kivi na wa. Kedi ayezü ishi lukhive pu ti ithe ti. Ile akshi khone shani wa. Kedi ayezü ishi lukhiva keni. Wa. Napa kivi na wa. Wa akshi na ishi aghile kuchou shi shipi thi ani na shi wa. Wa. Iketi akshi paqo khone shani ke wa akshi na wa. Aghile kuchou shi pithi tsani keti. Ithi dolo ye akshi paqo khopuna la. Piki pe khiko aghile kuchou keti. Akshi paqo khone shani na cho wa. khetsü thi kivi na we. Aghile kuchou shipi thi ani na shipi we kemu. Hipaqo ye ati lunge keti. Kitila alo shinive paghi pe puna la. Titkhano luni sheni we. Ajo lo mopu khetsü thi aghile kuchou shani na shile we. Alhou shikimthi kuchou. We. Khetsü thi na ala kepu shi tsani na shepi we. Le angana na hakha va le. We. We khetsü thi na we. Alo kutup chou we. Kemu hipaqo ye ati keti kitila luthumi phike. Upu hina akümtsa we. Heki akshi ishi kholo no shi we. Ikemu pana azki hu. Ishi yekho khamla veke ke hipau dolo ki ishi kho veke we. Kemu 25 bag amta kholo ke we. Ipu napa na we. Aghile kuchou aghane na mo asüla na ishi aghile shipu aghi shi na shi we ke aghane ipa he. Ithi dolo aghane ipa puve ku kichichiko aghile kuchou keti. Aghane ishi luve lavatsü na we. Lavatsü na ghi ithi dolo ighono chukivi pakta ku shangeti lavatsü na hipau dolo ve shipu. Ayezü hu sü, hiu sü shipu, khabo ni shiva na cho. Hipau akhou no khetsü thi ngo akha kuno qo ani shi we. Keti ishi ayezü ishi luve bo ni shiva keni. Ocha cho. Ishi pupu ta yezü luve bo cha na shi we. Ikho lena gar la ghi ani keti. Ishi sü ikho pu lena nana cho. Hua, asübo phoi ithulu akeu tipa na gar la ghi ke. Tipa lana. Ike ti ishi ocha na cho. Wa, alaghi lana abaghi kupu aghile shi shipu ani na shepi wa. Aghile kuchou wa. Ike ti ishi ocha khana cho. Lo ini ghi phuto vana cho. Ho, aki pishi pulo ithulu ani wa. Ipa abaghi kupu no ishi aghile kuchou shi ani na shi wa. Zükemu jukivi na hekushu tsanga bo.